Grazie a tutti Grazie a tutti Ma zio, ma siamo a Villa Braila Oh io non era a far serata, mica studiare Ho capito, ho sbagliato Ehi, sbagliato No zio, stai scherzando Seriamente, vuoi farla qua? Proprio qua? No, stai scherzando però Tu sei sicuro che vogliono farla qua? Ma ti sembra uno che scherza? State novembre col Dana E mo' sono cazzi vostri Grazie a tutti Grazie a tutti